Mae wedi bod yn gynhadledd amrywiol iawn. I ni wedi cael rhychwant eang iawn o bynciau yn cael eu trafod, llesiant, i ni bod yn edrych ar Ysbrydolrwydd, i ni wedi bod yn edrych ar materion yn ymwneud gyda cwnsala. A heddiw wrth gwrs, da ni wedi bod yn trafod y sefyllfa yma yng Nghymru. Wedi cael bore o drafodaethau cyfoes iawn ynghylch y cyfleoedd yn y sialensau sydd yn wynebu y sefyllfa yma yng Nghymru yn wyneb datganoli a hefyd yr holl ddeddf ynghylch y cenedlaethau sydd i ddod ag ati. Felly dwi'n credu mae wedi bod yn gynhadledd llwyddiannus iawn ac yn platfform i ni symud ymlaen rwan ac i wreiddio yr holl drafodaethau Cymreig o fewn y sefydliad yma yng ngoleuni'r holl waith eraill da ni'n gwneud efo materion rhyng-ffyddol yma. I ni'n ymwybodol iawn ynghylch yn lleoliad ni yma yn Llanbed bod yr amrywiaeth falle ddim ar y stepen drws ni o angen rheidrwydd. Ac eto mae yna gymunedau amrywiol yma, ond i ni'n gallu elwa wrth gwrs ar y cyfoeth o brofiadau sydd yn ne Cymru yn y gorllewin a'r dwyrain ac hefyd yn partneriaid ni Cyngor Eglwysi Moslemaidd a Bwdaidd ac amryw o asiantaethau eraill ac cael cynrychiolwyr o'r cynulliad yma heddiw yn golygu bod ni wedi gallu dwyn ynghyd nifer o bethau falle sydd ddim yn gwreiddio o Lambed ond yn sicr yn berthnasol iawn i'n cyd-destun ni yma yng Ngheredigion. Roedd yn eithriadol o fuddiol i cael academyddion i drafod be di anghenion Cymru heddiw, sut mae Cymru yn newid, sut mae'n troi i fod yn newydd ac yn egniol, ac i ddadansoddi hynny ac i feddwl am hynny. Mae hwnna wedi bod yn gwbl allweddol. Mae wedi bod yn bwysig bod ni'n gwrando ar ein gilydd o wahanol gredoa ac o werthoedd, ac i ddweud ar gyfer hyn da ni eisiau cenedl newydd, ac i bwyso a mesur hefyd i gamlynydd wedi dyfodiad datganoli, beth mae hynny'n ei olygu ni fel cenedl bellach, yn arbennig mewn byd sydd falle'n ffyrnig ynglyn â gwahaniaeth, sydd yn anoddefgar ynglyn â lleiafrifod, ac i weld beth sydd ganddo ni fel Cymru i'w gynnig i'r drafodaeth fawr honno. Dwi'n credu bod yna werth aruthrol y pryd bynnag da ni'n sgwrsio ac yn trafod a bod ni'n mynd â fo tu hwnt i ddaialog, i sgwrs ac i adnabyddiaeth o'n gilydd. Ond dwi'n credu'n fwy na hynny hefyd, mae rhaid i ni feddwl bellach beth sy'n digwydd i ni, sut da ni'n ymatab iddo fo, a sut rydyn ni'n rhoi gwerth deallusol i'r dynamig ymarferol sy'n digwydd ar lawr daear. Dwi'n credu yn fan hyn ges i lot o hwyl, lot o ddireidi hefyd os gael ddweud, ond yn fan hyn dwi'n credu o ddifri be wnes i ddechrau dysgu a meddwl a gofyn cwestiynau a fframio bywyd ar sail y gofyn hwnnw. A falle deall bobl oedd yn wahanol i mi, bobl do'n i ddim wedi dod i adnabyddiaeth ohonyn nhw cyn hynny, ac falle i feddwl lle rydyn ni gyd yn dymuno mynd ac i feddwl hynny trwad gyda gwerth academaidd a gwerth dadansoddi sy'n werthfawr. Wel, nifer o bethau, nifer o syniadau nawr i'w sefydlogi ac i cymryd nhw ymlaen. Da ni'n gobeithio bydd yna gyfrol o ysgrifau yn deillio o'r trafodaethau hyn. Ond hefyd dwi'n credu bod yna bwyslais mawr wedi bod y dyddiau diwethaf yma ar weld y gwahanol bethau ydyn ni o fewn diwinyddiaeth ac astudiaethau crefyddol yn ei wneud yn y Brifysgol, gwaith profiad crefyddol, ymddiriedolaeth Alist a Hadi, gwaith ydyn ni'n wneud gyda sefydliad Jing Cwng, y materion rhyng-grefyddol, pwyslais hefyd ar Ysbrydolrwydd o safbwynt Cymreig. Ac yn hytrach na gwneud yr holl prosiectau yna ar wahân, mae'r wythnos hon, mae o'n commitment mawr o ran amser i ni gyd, ond mae hynny wedi bod yn gyfle i ni weld y cysylltiadau rhwng y gwahanol weithgareddau hyn da ni yn wneud o fewn y Brifysgol